Hello guys, so lamsogo ani video kwtal haino hai thumo bachama se naidi bomtwi khe nukha. Oro se tikhlainai thulai tongo, hopung thulai je o chwrairok. Naidi eko decoration bo paiya kho tei kisa. Oro masa tongo, yang bo masa, oyang bo masa, borok total mak bwrwi tongo. O kuna o masa skin phobjak. Bwswk khe pra chatna simi nok nongkhormani. Palani start khai rikha iko bachwi phaijak. Hi. Yang phaijak iko. Dini yang nai re. Video se. Chalai nanglai ni tak samai sanai tong. Borok to kwrwi kha. Nang tham tong kho. Tam tam mui tong phunukgano. Papor gudok. Obo hinkhe sakhwi, yaphang sakhwi. Sosa. Iko mami song thurnai ang saimi abo. Ang je kaisa sosa kono. Tei khira da tong ba. Dal. Phantok baja. Milok motor khe songjak. Tabuk chagrana. Mai milok tam chai khe thok suka. So guys, obo video ang background ni sound no bondo khai ma rikha, tamni hwnmale pura gan hinkhe ba thwini bagwi ta. Hinkhe norok jodi full video naina muchungo hinkhe ano Facebook page o thangwi naimano Tiyari hinwi ne. Hinkhe aro thangwi ne, aro khe ang sound bondo khaina nanglak, thwini bagwi ta. Tini jora tini nini kaka song bai, nini mai song bai, nini uko bai, jono khopsa khosai chagra di, abono no. Mane, thaisa thaisa chajaknai. Jono khopsa chagra di. Wngkha. Tai, tak, uko, dara se age tugra di. Oh, haida. Nini kaka no tuju tabuk. Nini kaka no khan di. Twi. Taka ni ekdom wngkha. Na. Ang no nok lai bo saka. Iko no khra bwrwi rok ka bo ses. Thaka bwrwi rok. Ang sugui ni paikha. Nini oko pai thangkha o jaga o. Bo ulo ano dan phirok mo. Nwng dan phirok ma kha hwnkhe ulo nini kaka ni bagwi nwng dan phirok di. Dan phirok phuru bo nwng je obo hai kheno kaisa. Abo ani mai khlai ni tei ma chaliya. O mai no tei mai ma chaliya tai nini kaka ni yakni mai bo tai nwng ma chaya. Nini yakni mai bo nwng tai nini kaka no chari maya tabuk tai nini mairang ni. Mai khe chari manai nini mairang ni mai, nini mairang ni mui nwng tei.